êpul krŭ Đêga, tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna ƀĭng ya lăn plei sang krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu, čăm rơ̆k mơ̆ng ênang. Snăn alum kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đĭng hmư̆ sang đŭng asăp êlôi Đêm Trăng News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah drei ƀuh ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei anak Đêga čư̆ čhiăng drei si ngă, tơdah drei đăo Aê Diê, knŭk kna Yuăn klin kăm khă. Knŭk kna Yuăn klin mă krư̆ đăl, drei ƀuh mrâo anei hlei pô, diih kâo, drei ƀuh msĕ si khua pô mtô Y Krêč Ƀuôn Yă, ƀuôn Čuôr Knia, xã Ia Bar, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk, msĕ si snăn. Snăn, leh anăn mnuih tal dua hlei pô, snăn diih kâo drei thâo, anăn jing Nai Blang. Ƀuôn Pưng B, xã Ia Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, drei ƀuh msĕ si snăn. Anăn jing ăt khua pô mtô mơh. Snăn, digơ̆ đăo năng klei đăo, đăo Tin Lành Đấng Christ. Ƀiădah, si drei ƀuh, knŭk kna Yuăn klin lač digơ̆ đăo kơ FULRO. Hlei FULRO? FULRO jing Y Phĭch Đức, FULRO jing Aga, snăn klei knŭk kna Yuăn klin lač, amâo mâo djŏ ôh. Snăn, Aga ñu jing mục sư, knŭk kna Yuăn klin kăm khă đăo Aê Diê, knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ ñu, mă krư̆ đăl čăm biêng ñu, snăn ñu hriê mbăng hdĭp ti ala čar Thái Lan. Tui tiŏ hriê mă tinei, ñu pia knŭk kna Yuăn klin vi phạm msĕ si ñu pia an ninh quốc gia Thái Lan Thái, ñu msĕ si tlĕ mnuih xuyên quốc gia. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh leh, čiăng hriê mă dẫn độ Aga wĭt ti ala čar Việt Nam. Snăn UN thâo, kbŭt čar gŭm thâo brei Aga nao định cư ti čar Canada. Leh anăn kgŭ tinăn nao ti čar Mi, ya thŭn Aga nao, anăn thŭn 2018 mrâo anei. Aga amâo djŏ FULRO ôh. Y Phĭch Đức ti tluôn anăn thŭn 2019 nao ti ala čar Amêrik kăn djŏ FULRO lei. Snăn jih jang klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam cáo buộc mplĕ phŭn lač FULRO, ƀiădah drei ƀuh amâo mâo djŏ ôh. Msĕ snăn. Snăn hruê anei, jih jang klei anăn, amâo djŏ hjăn phung dua anăn ôh, lu mnuih. Snăn drei ƀuh, Y Pŭm Ƀuôn Yă, đăo kơ Aê Diê, anăn jing khua pô mtô, Y Pŭm Ƀuôn Yă, ƀuôn Kmiên, xã Ia Drông, tỉnh Đắk Lắk, drei ƀuh msĕ snăn. Snăn, êlâo dih mă krư̆ leh Y Pŭm Ƀuôn Yă, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001, krư̆ hŏng ênoh 8 thŭn. Bi hruê anei, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam lŏ mă krư̆ dơ̆ng thŭn 2018. Hŏng ênoh krư̆ 14 thŭn ti tỉnh Gia Lai hruê anei. Msĕ snăn. Kơ jih jang klei krư̆ anăn, klei kđăl anăn, snăn thŭn dih drei ƀuh leh. Quốc hội Mỹ ti Nhà Trắng iêu mthưr knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ba wĭt Y Pŭm Ƀuôn Yă. Y Pŭm Ƀuôn Yă jing amâo mâo klei mkă bruă mkăn, knŏng sa kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ñu lač ñu tŭ ư hŏng kbŭt čar gŭm, ñu ký công ước hŏng Liên Hiệp Quốc, ñu lač klei đăo êngiê, ya klei čiăng đăo ti ala čar Việt Nam, amâo mâo kăm khă, amâo mâo ăl čôñ. Đăo, ya klei čiăng đăo, ya mta čiăng đăo êngiê, ñu ký hră mbĭt hŏng kbŭt čar gŭm atŭt 18, msĕ snăn. Ƀiădah kơ jih jang klei anăn si ngă, djŏ msĕ snăn mơh, klei đăo êngiê mơh, amâo mâo ôh, anăn jing klei blŭ luar knŭk kna Cộng sản Việt Nam, amâo mâo klei bi msĭt ôh, msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn, ti tluôn anăn ñu kăm khă Y Pŭm Ƀuôn Yă đăo kơ Aê Diê. Snăn drei ƀuh leh thŭn 2001 krư̆ ti Nam Hà hŏng ênoh krư̆ dơ̆ng mơ̆ng msĕ si 8 thŭn. Krư̆ hŏng ênoh krư̆ 8 thŭn, leh gơ̆ wĭt snăn truh ti thŭn 2018. Lŏ kăm khă, lŏ ngă jhat, tơdah ih đăo kơ Aê Diê, hmei lŏ mă krư̆ ih dơ̆ng, msĕ snăn. Snăn Y Pŭm Ƀuôn Yă mâo mâo huĭ kăn kdŭn rei, kyua ya ngă, gơ̆ jing khua pô mtô, gơ̆ jing đăo kơ Aê Diê, klei doh êngeh, klei êngiê, klei jăk mơak. Ƀiădah knŭk kna Yuăn klin kăm ghă, ngă jhat ƀai, msĕ snăn. Knŭk kna Yuăn klin Việt Nam lač leh tơdah ih lŏ kkuh mpŭ kơ Aê Diê, đăo kơ Aê Diê, mă krư̆ ih. Snăn ih kâo, drei mĭn klei đăo, amâo djŏ drei tlĕ huăk. Amâo djŏ drei čăm biêng arăng, amâo djŏ drei ngă jhat kơ sa mta mnuih mnơ̆ng dŏ dô arăng ôh. Drei đăo hŏng klei kpă ênô, đăo hŏng klei jăk siam. Snăn amâo mâo kdŭn kăn huĭ rei. Ƀiădah si ngă knhal tuč, knŭk kna Yuăn klin lŏ mă krư̆ dơ̆ng. Snăn thŭn 2018, hlŏng kơ hruê mlam anei, krư̆ ti tỉnh Gia Lai. Hŏng ênoh krư̆ tal dua anei jing lu hĭn, ñu pia 18 thŭn. Msĕ snăn. Klin êlâo 8 thŭn, hruê anei pap mñai 14 thŭn. Snăn jing jih jang 26 thŭn. Msĕ snăn. Ƀiădah lu blư̆ leh. Đến nỗi Quốc hội Mỹ thŭn dih, si ngă arăng iêu mthưr leh mlan 6 ti Nhà Trắng brei ba wĭt Y-Pum Ƀuôn Yă, knŭk kna Yuăn klin phớt lờ Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc amâo mâo ba wĭt ôh. Msĕ snăn. Snăn anei, hruê anei, ti anăp anei, ti mlan 9 anei, snăn knŭk kna Yuăn klin Việt Nam srăng pŏk ba wĭt Y-Pum Ƀuôn Yă. Amâo djŏ hjăn Y-Pum Ƀuôn Yă ôh, hlăm anăn mâo khua pô mtô msĕ si Nguyễn Bắc Truyển, leh anăn mâo wăt khua pô mtô Y Ajĭk, msĕ snăn. Snăn jih tlâo čô anei, Yuăn klin srăng ba wĭt ti anăp anei, msĕ si mlan 9, thŭn 2023, ơ găp djuê pul. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei jhat ƀai, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ñu amâo srăng dưi ti anăp kbŭt čar gŭm ôh, kyua ya ngă, klei jhat, klei ƀai, klei bi rai djuê ana Đêga, klei krư̆ đăl djuê ana Đêga, klei bi mnah mdjiê djuê ana Đêga, drei ƀuh leh, amâo djŏ hlăp ôh, dŏ anăn jing sĭt. Drei ƀuh mrâo anei. Si ngă, hlei pô ñu ăl, drei ƀuh ti ƀuôn Kruê, anăn jing Tin Lành Truyền Giảng Phúc Âm, amâodah Tin Lành Đấng Christ, ñu nao djă phao, ñu dưm phao ñu ti war ŭn. Ñu mă rup phao ñu ti ƀuôn Kruê Krông Ana. Leh anăn ñu đĭ ti dlông, ñu mă yơh khua pô mtô, pô sang anăn. Leh anăn ñu lač gơ̆ mâo phao. Leh ñu mă gơ̆ snăn, ñu nao ba hlăm sang krư̆, ñu msĕ si mgô̆ gơ̆, brei gơ̆ đăo Tin Lành miền Nam Việt Nam amâodah Tin Lành thuần túy. Snăn kơh ñu tŭ ư, snăn jih jang klei anăn. Hruê anei, lu anak Đêga čư̆ čhiăng drei đăo khuăl êngiê hjăn. Hmư̆ kơ klei Yuăn klin lŏ mplư, lŏ mplêč, lŏ brei wĭt hŏng ñu, tơdah gơ̆ amâo wĭt, srăng krư̆, srăng đăl, srăng čăm biêng mnah mdjiê, drei ƀuh leh digơ̆ huĭ snăk. Snăn jih jang klei anăn hruê anei, kơ klei huĭ hyưt anak Đêga čư̆ čhiăng drei, mâo msĕ si ñu pia mâo bằng chứng, amâo djŏ ai mang ôh. Snăn jih klei anăn hruê anei, arăng srăng mă bruă leh arăng srăng trŭn ti ala dap kngư čư̆ čhiăng, ti anăp anei drei kăp dlăng, ơ găp djuê pul. Msĕ snăn, snăn jih klei anăn drei bi hmăng snăk, klei anei ñu srăng trŭn djăl, leh anăn truh hŏng anak Đêga čư̆ čhiăng djăl. Gang guôm ŭp kyua ya ngă ƀrư̆ hruê, Yuăn klin jhat ƀai, ƀrư̆ hruê bi mdjiê drei, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ bi rai drei msĕ snăn. Snăn, ti anăp anei, si ngă, Nguyễn Bắc Truyển, Y-Pum Ƀuôn Yă, Y Ajĭk srăng kbiă mơ̆ng sang mnă hlŭn knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ơ găp djuê pul. Msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News adei. Lŏ sĭt bi dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang,